Mission Berlin. Koprodukcija Deutsche Welea, Poljskog radija i Radija France International uz podršku Europske unije. Misija Berlin, 9. novembar, 10:25 ujutro. Imaš još 90 minuta i 2 života, a neko te izgleda poznaje. Herr Winkler? Anna, ich bin Paul. Dein Paul. Kao da hoće da ti pomogne. Die Spieldose, aha. Sie ist kaputt. Kein Problem, Anna. Ich repariere sie dir. Ali šta se još krije iza toga? Igraš li dalje? Igraš li dalje? Mama, jetzt komm doch endlich mal. Sag nicht so an mir, ich komm ja schon. Mama, guck mal, da ist ein Mann, der hat Luftballons. Ich will einen haben. Hör doch mal auf. Bitte. Was willst du denn schon wieder mit einem Luftballon? Kommen Sie und gewinnen Sie. Ćao, spremna sam. Hajde da probamo da otkrijemo šta znače oni brojevi. 1, 9, 6, 1, 0, 8. Ovaj miris prženih badema. Na, junge Frau, was möchten Sie? Gebrannte Mandeln oder ein Liebesapfel? Entschuldigung? Gebrannte Mandeln, schöne Frau, oder ein Liebesapfel? Einen Liebesapfel. Hier, bitteschön. Der ist genauso knackig wie Sie. Das macht dann 2,30 € bitte. 1, 2, 3 Euro. Und 70 Cent zurück. Ich bedanke mich. Wer bekommt als nächster? Mama, ich will einen Liebesapfel. Was hat der Zahnarzt letzte Woche gesagt? Es ist gemein, Mama. Guten Appetit, Anna. Was? Entschuldigung? Wir kennen uns, Anna. Wir? Wer? Ich kenne Sie. Sie kennen mich. Ich bin Heidrun. Heidrun 3. Šta sad ova žena hoće od mene? Pa ja je ni ne poznajem. 1961. Erinnern Sie sich? Heidrun 3? Kuća straha. 3 evra. I imam super skrovište. Odlično, Ana. Otarasila si se ove žene. Stani u red za kuću straha. Ali opet neko ko me poznaje. To polako počinje da mi biva nelagodno, razumeš li? Da, i jeste tako. Wir kennen uns. To je povratni glagol. Ali odakle se poznajemo? Wir kennen uns. Ja to nisam znala. A jesi li sigurna da je još nikada nisi srela? Gde i kada, molim te? 1900, ostatak nisam razumeo. Ana, daj brzo cedulju ove prve brojeve. 1961, to je 1961. A osmica znači avgust, 13. avgust. Bistro si ti, devojče. Znam. Požuri, kupi jednu kartu za kuću straha. Hereinspaziert, das ist die gefährlichste Geisterbahn Deutschlands. Einmal? Ja. Beeilen Sie sich. Anna, ich möchte Ihnen helfen. Oh ne, opet ona. Ich möchte Ihnen helfen. Wir müssen Berlin retten. Dobiješ kartu Berlina kao bonus ako sedneš u vagon kuće straha. Srećno, Ana. Anna, Ihre Mission ist riskant. Sie sind in Gefahr. Die Frau in Rot sucht Sie. Šta je to bilo? Šta? Gefahr? Čekaj, moment. Riskant? Gefahr? Frau in Rot? Da, tražite jedna žena u crvenom. I ona je u opasnosti. Gefahr. Žene u crvenom. Pa da, tako to u svakom slučaju tvrdi Frau Drei. I ona je htjela da mi pomogne. Da, ich möchte, želim Ihnen helfen. Ali ona nije ništa učinila. Samo je saopštila jedan datum. Pa to nije loše, ali... Nije ali. Šta se desilo 1961. 6. krug uspešno završen. Imaš još 2 života, ali izgubio si gospođu Draj i zbog toga ti se za kaznu odbija 10 minuta. Imaš još 75 minuta da ispuniš svoju misiju, ali poznaješ li ljude koji tebe poznaju? Ich kenne Sie. Sie kennen mich. Ich bin Heidrun 3. 1961. Erinnern Sie sich? Kako to da znaju više od tebe? Anna, Ihre Mission ist riskant. Sie sind in Gefahr. Die Frau in Rot sucht Sie. Moraš da saznaš više. Igraš li dalje? Igraš li dalje? Igraš li dalje?